যতনো চিবাই তে খুলুমখা आं samung jamatia khani khorang YouTube channel o tabo hathai kotor laharo hunger strike solegui tongo tini bahaina tini ingkha 1 tarik tini bahaina oro jago kwbangma lukurok kuthum laijak tai kwbangma borokno oro jago bubagrani je khobor no naisingui tongo bubagra bobutui update rohono bomutui hai khobor kaham rohono abono no jotono tuigui naisinglaijak kwbangma lukurokno oro bisingo tei kaisa update hingkha hingkhe lahar je cholei tongo tabo phano gari rok akorok aboni bagui kuno problem kwrui naimwthang tongnai rok akorok borok o jongoi borok lahar rok no cholerogui tongo kwbang gari choleya tabukhe je gari phaithang wngkha borok no kaham kwrwng khaigui no gari rok akorok choleroi tongo tamoni hinba bubagra sago kuno bo kaija kolongko wngyagui peacefully strike no khaiyani bagui bo sob somoi no koi horui tongo haini bagui no oro jago luku kwbangma tongo haifano borok peacefully no omono khaigui tongo hingke norok nai tongdi khani khorang channel hambai।